Ministériu Saúde husu komunidade atu lori animál asu ba veterinária hodi hetan vasina nune'e bele prevene moras raiva. Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno, hateten, kauza moras raiva mai husi animál sira hanesan asu, busa no lekirauk ne'ebé seidauk hetan vasina. Animál asu, busa no lekirauk ne'ebé seidauk hetan vasina, bainhira tata ema sei transmite moras raiva. Tanba ne'e José Magno husu komunidade ne'ebé hakiak asu, busa no lekirauk ne'ebé seidauk hetan vasina bele konfirma Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, liuhusi Diresaun Nasionál Veterinária, no bele mós hakbesik an ba postu saúde animál sira ne'ebé besik, atu bele fó vasinasaun ba animál hirak ne'e, hodi nune'e bele halakon moras raiva iha Timor-Leste. Nia asu sira seidauk sangra karik, favór bá buka be veterináriu sira para sangra tiha asu sira-ne'e. Se sangra tiha ona ita bele husik sira livre, mas seidauk sangra, favór kaer sira kesi ka sulan tiha lais, halo seguru tiha fatin ruma, depois bá kontaktu ho veterináriu sira, mai sangra sira. Sangra tiha sira ona bele husik ona, la iha problema, ne'e bele tata ita mak kanek, mas ne'e ita halo tratamentu, bele di'ak. Mas se asu ne'e seidauk hetan vasinasaun ba, vasina anti-rabies, mak tata ita, mak asu ne'e pozitivu, mak tata ita, ne'e orsida ita mós moras hotu. Aleinde ne'e, José Magno mós nafatin husu ba komunidade ne'ebé mak hetan tata husi asu, tenke fase kanek ne'ebé ho bee ne'ebé sulin, molok lori ba sentru saúde hodi halo tratamentu. Wainhira kuandu populasaun ruma mak asu tata karik, tenke fase lalais kanek ne'e ho sabaun iha bee ne'ebé mak mengalir, bee ne'ebé mak suli durante 15 minutos. Durante 15 minutos, hotu ho hotu langsung lori kedas, diretamente lori kedas ona ema ida asu tata ne'e, bá kedas ona fasilidade saúde ne'e besik, para atu bele hetan asisténsia da saúde. Iha ne'ebá sira sei halo intervensaun. Tanba sei iha kategoria sira. Iha kategoria balu ke la presiza atu halo fó vasinasaun. Mas iha kategoria seluk presiza iha hetan vasinasaun, ou hetan tan tratamentu asisténsia seluk no mós vasinasaun iha ne'ebá. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Veterinária iha tinan 2014, ekipa téknika vasina ona animál hanesan asu, busa no lekirauk rihun 50 resin, no iha tinan 2015, ekipa ne'e konsege vasina animál rihun 10 resin. Ekipa kobertura GMN.